Halò! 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 Sin seo, tha sibh ann. Tha sibh ann, tha sinne seo cuideachd, a' tighinn thugaibh à Lannraig Mhòr, ach gu dearbh, tha an stiùidio a tha seo fuar. Fuar, fuar, CBBC ALBA air chuairt agus seall oirnn. Adan, sgarfaichean, plancaidean. Tha, fuar. Tha sinn dìreach a' fàs rud beag nas blàithe a-nis. Co-dhiù, co-dhiù. Facal, facal, sin a tha dhìth. Siuthad. Facal, saoil dè th' againn. Ah, lùb. Facal math Gàidhlig a tha a' ciallachadh iomadach rud anns a' Bheurla. 'S e tha curve, lùb, no hubble, ach cuideachd stitch, mar a tha mise a' dèanamh an-dràsta fhèin. Cleachd thusa ann an sentence. Nì mi sin, cleachdaidh mi ann an sentence. Tha mi fhèin gu math dèidheil air fighe, agus nuair a tha fighe, bidh thu a' dèanamh lùb a' cleachdadh bioran fighe. Bidh thu a' cruthachadh lùb às dèidh lùb gus am bi sgarfa no plancaid agad. Cà bheil an lùb a th' againne seo? Fada cus. Sin ceart.